Con được nó phải là cái một chân cô. Oye, que lo más Juliana con
Ingakreka lo khathi lo mkhulu kakhulu. Kwesibili kuyimoto engu-AJL 223 nengu-HVD 171 sacela izimoto zibloke imoto ifike iphumile babloke indlela inkosi kakhulu.
usapho, isihlobo nezalamane, nakuye wonke umuntu olapha. Ndibulisa ke nabefundisi abakhoyo phakathi kwethu ngegama elihle likaYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Umna ke notata uNolimbo singamagadalala. Nawazi mhlawumbe amagadalala. Sithi sawuzibamba izinto zophuke. Siyavana mos ne. Ndiyacela ke umuntu walento mageze azoyilungisa. Hleze ithi ndakuyilungisa ingabe isebenze. Ndithi ndiyalungisa kanti ndiyathini? Ndiyamosha. Okwesibini ixesha lindityile. Ebezawuthi ke uTisha Ruyili, abanye ke bathi uTila, abanye bathi uTikTok. Ebezawuthi xa ethetha ngexesha athi ixesha laye kutyiwa nazizinja nekati ziyasenzela. Alright. Ndifuna ukwenza nje i-announcement ezimbini kanye eyi-1. Abantu abazawufuna ii-toilets zilapha ngemva. Andixelelwanga ke into yoba ezotata zeziphi, ezomama zeziphi. Mhlawumbi ke zibhaliwe Faziland, nondoda, Sevenemus. Abantu ke ngoku abangena ndawo, ndicela ngabikho mntu umileyo mabethunani. Inintsi indawo ngapha, inintsi nangapha, kanti nalapha ngaphambili ikhona. Ndiyanicela ke wonke umuntu ongenayo, ndicela aze aziswe zinintsi indawo. Nalapha ngaphambili. Ndiyacela ke siculeni sonke mabethunani. Ba awazi lamaculo aseSabatha ungqumshele. Siyavana mos. Kodwa ke andizoqala ngeculo laseSabatha. Siyavana ne? Ndifuna uqala ngeculo lalapha ekhaya. Sisewisile mos. Sizawuqala ke ngeculo lalapha ewisile, sizawuthabatha u-330 uyeza umgwebo omkhulu. Ndizawucela ke umhlabeli asihlabelele ze emveni koko abanakho ukuguqa ngamadolo siguqe ngamadolo. Kunye nomdala wethu udenge gege ivile bamaka kakuhle waseport Alfred ke bekhonza kunye notata uNolimbo. Sizawucela yena ke asivulele ngomthandiso. Enkosi.
umhlaba, ulwandle nemithombo yamanzi, esesandleni sakhe zonke izinto. Ukuphela koThixo inyaniso, wonke oThixo abanqulwayo lihlabathi, akekho njengawe. Wena wawukho mandulo, ukhona uyeza, akubanga khona nye into ungekho wena, zonke izinto zityhilekile kuwe. Le nkonzo umoya oyingcwele siziyaleza kuwe xa sawuqhuba Nkosi yamsongileyo lo msebenzi womkhonzi wakho. Bena Nkosi yamsongileyo nomshumayeli moya oyingcwele Nkosi yamsongileyo, nezithethe zanto zithethe apha Nkosi moya oyingcwele Nkosi yamsongileyo, zifumana amandla kuwe Nkosi. Ilizwi bawo Nkosi yamsongileyo lakho elizawuwa apha namhlanje, ndicela Nkosi libe impiliso kum Nkosi nakuwo wonke umntu olapha. Liqinise ifemeli Nkosi yamsongileyo, liyinika amandla, liyinika ithemba Nkosi yamsongileyo, isigidimi Nkosi sokubuya kwakho okwesibini moya oyingcwele Nkosi yamsongileyo, kuhlale entliziyweni zethu. Sibulela sikholwa Nkosi ukuba zonke into esizicela egameni lakho ziyenzeka ngoKristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Ngeli thuba ke sizawuqalisa inkonzo yethu yezithethi. Ndiyathemba ke into yoba noba ayingumntu kodwa uzawuthetha. Ngeli xesha ke sizawuthi sinikele ke ufundo lwe-obituary. Apha ke kum ke ubhalwe ubuxhakaxhaka. Sizawuthi ke siyekele kobo buxhakaxhaka ke bebubo ke osifundela i-obituary. Nandiyazi ukuba umkhululi wam uhleli nokuba wothi ekupheleni enye uzithomhlaba naxeshikweni emva kwenkonzo yam sokubhujisa umzimba lo, uthi no, enyameni yam ndimbone uThixo, endiyakumbona ngokwam amehlo am ayakumkhangela ngembuyeyo. Mawethu, made sinqumameni nje umzuzwana, sinikeni imbeko yokugqibela ngokuthi siphulaphuleni kunye amagqabantshintshi ngobomi bukaNkosinathi iBoy noMatsha noLingo. uNkosinathi iBoy noMatsha noLingo wazalwa ngomhla wama-23 kwinyanga kaMatshi ngomnyaka ka-1958, ezalelwa eNkumboni kwaWatshi, ezalwa ngongasekhoyo utatomkhulu uPhinzi uMpondo kunye nomakhulu uNowisile uMamtande, ungelishwa ngoba naye akasekho emhlabeni. Bazalwa bengabantwana abasixhenxe, abane kubo sele balandulela ipi. uNomatsha Nkosinathi lo ngowokugqibela kubo, uNtondo. Amabanga akhe aphantsi naphezulu uwenze eWilson's Party Combined School, ngenxa yokokuba elivile ilizwi likaThixo elithi indoda iyakutya ukubila kwebunzi layo. Uye waxelenga kwezi ndawo ezilandelayo: ezimayini, eGraham Hotel, Municipality eGrahamstown, eDairy kwakunye nase-Achimbolekwa ezeCaretaker. uMpondo uye wazimanya ngeqhina lomtshato nentombi yakwaLiba eMampandeni, uNothemba ongasekhoyo, baza balizwa ngumntana omnye, uMbulelo Paul noLingo. Mawethu, sihleli ukungazi into zangomso asizazi, uThixo yedwa onokwazi, kuba kaloku luyoma utyani, iyabula intyatyambo.
uye wasishiya ngomhla wesi-7 kuJanuwari kulo mnyaka omyo ka-2025. Ushiya ngasemva unyana wakhe uMbulelo, odade bakhe ababini, abantwana babantakwabo, abatshana kunye nabazukulwana. Phumla Mpondo, Phumla Nyawuza, Ndayeni Ngqumushe, Ziqelekazi Ndamase, Hlamba Umleke. Uyawuhlala uhlale uthi khatha ezinhliziyweni zethu. Lusapho lwamaMpondo uNyawuza, nani lusapho lwamantande bozonda zintshaba, khululani uBig Boy ayophumla kuze akholiswe njengomqeshwa yimini yakhe. Ngoba kaloku umzamo omhle uzamile, uGatso ulufezile kwaye nokholo ulugcinile. Okubulindileyo ngoku ulindwe sisithaba. Wafunda kakuhle nakamandi lo mntu kule audio. Ngelithuba ke sizawungena kwi-tribute. Andimazi ke noba seredi nalo mntu. Alright, masithabele iculo men. Sizawungena kwi-tribute kaMbulelo nomfundisi uNoliko naye. Mandithabathe eli lungelo lokuba ndibulise kuwo wonke umntu olapha. Xa ndibulisa ndithi inqwelo zokulwa zakaSirayeli witerebinte mithi yokomba kaYehova minatha yokuloba abantu kwilwandle lesono. Ndiyanibulisa egameni likaYesu, ingonyama yesixeko sakwaJuda. Umaxhoba uyakhawuleza, into eziphangiweyo zinqabile. Ndiyabulisa kwigama lamagama linonke mnyhadala othe nqwadalala kule ndawo. Ndibulele nangethuba endinikwayo ifemeli uba ndenze le ntetho imfutshane ye-tribute. Ndithi mandiqale kwezokuqala ndixolise ngokungabikho kwam. Ukwenza le voice note is not a sign of disrespect. Imeko endikuyo ibangela uba mandingakwazi ukuze ndibe khona physical. Ndibulele ke nelo thuba endilinikiweyo lusapho lwamaMpondo nangenkxaso nange-understanding athe andinika yona. Utata kum uyinto yonke. Utata ikanguba imela igobele ezandleni. Utata loved me from the very first moment amehlo wakhe aqala udibana nam. Ndikhumbula ndibalisela ibali lokuba
eseKapa ehlaselwa ngootsotsi endibeleke ngobhaka yena eqhuba ibhayisikili wawabetha wabadudula ootsotsi endibeke ebhakeni emqolo wababetha edudula ootsotsi. Wathi ke utata wakusinda kwesi sehlo waphuma emanyabaneko ndakize ifala utata ebeyifothetha utata ebeyinto yonke ebenothando utata wasolali ngumntu othanda uqhula ngumntu othanda ukubalisa amabali ngumntu othanda nokubhala ileta. Amaxesha amaninzi ke besingekho secam omnye bengekho secam komnye amaxesha amaninzi nangoku bendiserhini kwamanyaka bendiserhini utata ngelishwa wayeseluvalelweni but nathi mane ndiyombona etrongweni avuya kakhulu xa embona wayemane ndithumela ke ileta soba uyandikhumbula ndihambe ndiyombona esentolongweni. Utata whenever I get a chance ndifika endlini bendikhangela kuba ndingumntu othanda ukuhambahamba nangoku ndisathanda ukuhambahamba. Utata bendithi xa ndifikile ndikhangela apho angakhoyo kwicala lakulo ndifike kuthiwa hayi noba mhleli nesithobo ngaphaya ngumntu lo wabantu ngumntu onothando ngumntu ozenza izinto kakhulu uba uyathanda kakhulu uba uyatya kakhulu uba uyamzaphiza kakhulu yonke le nto ikakhulu. I think zikhona iimpawu ezilapha kum zikatata. Ndifuna ukuthi ke xa ndigqibesayo ndingayenzi ide le voice note xa ndigqibelisayo ndithi xa ndizijonga esipilini ndiyabona uba umfanekiso nomfuziselo katata awukacingi utata lives within my heart nangona emkile nje engisekho. Ndibuhlungu kakhulu ndimela igobele esandleni mandibulele mawethu nangenkxaso mandibulele ngento yam lala ngoxolo ponto lala ngoxolo tahlakantayeni lala ngoxolo ndamazi uqaso lakho ulifezile. Mandibulise kwiinkokheli zebandla tata uKalasho ophethe apha abefundisi bonke inkokheli zebandla i-Seventh Day Adventist Church. Utata ke wale nkonzo sewisile mbongo bendikubonile apha usekhona bonke otata nomama obhuti nosisi wonke umuntu okho kule nkonzo ogqibela katanci egameni lenkosi yethu Yesu Kristu molweni. Bekungazobakho umuntu kule ndawo xa bekucwangciswa kusithiwa ke ibe ngumbulelo yedwa. Xa ndifika ke ngolwesibini ndacela ukuthi abe khona umuntu ozawuma egameni lekhaya. Isizathu ke sesokuthi umbulelo akakho apha. Noko into bakhe kugqibele uthetha ifowuni kungabikho umuntu ndiyibone ingathi izawuba masikizi. Ndacela ukuthi ke mandime xa kusithiwa ke kujongwe kum uba mandithethe. Siqale kumbulelo
sabuza kuye bambulelo, njengoba ungazukwazi ukuya nje kule ndawo kuyo sithini. Wavuma ukusikhulela ukuthi ke siwuqhube umngcwabo katata wakhe ngoba nguye oshekileyo. UNothemba umama wakhe wangcwatywa. So kulanda wakho umbulelo uyayazi uba siqhuba le nkonzo yomngcwabo. Simcelile ukuthi makazole, makaxole ukude kakhulu. Ndima apha ke egameni lale family yakwaNolingo ikhaya. Ndingumntwana ke kodwa. Ndizawukhawuleza tata ukalasha kakhulu. Kodwa ndivumeleni ndenze ezinto endizawuqukumbela ngazo. Ndicele uTshangisa, ubuTshangisa. Uphi uTshangisa lo kaKrwala? Yes, niyambona lo mfo? Yes, uTshangisa lo, itshomi kaKrwala. Usuke eMonti uzongcwaba itshomi yakhe. Nkosi ke Rhuduli. Zawuthetha ke ndiphamza nje ba xa ndithi lo bemphakamisile. Okwesibili ndigqithe kule ndawo. Ndicela utata uCube, utata uHalom, utata uJack, umama uCube noSisi Khodi bavele nje. Alright? Inkosi kakhulu. Uphinzi utata katata omncinci nomakhulu uNoklasi abalele kulomhlaba waseNkomboni apho kuthiwa uzalelwe khona. Amangcwaba abo aphaya. Utshiwo ukuthi bazalwa besixhenxe. Gqitha ngabonke kule ndawo ukuthi uWatu utata osizalayo usemangcwabeni. Unkosi yakhe umninawa wakhe usemangcwabeni. uNontombezanele udade wabo usemangcwabeni. Uzingwe ukhona ke bendimbonile. uNtasi udade wabo usemangcwabeni. Kusheke ngixola ke ngizalibiza ngamagama noNkosi noLosiwe. Naba bababini abasakwazi uphakama, bawuphakamisa nje izandla. Ngabo bobabili abashekileyo. Alright? Aba bendibabiza ngasentla, abantwana babo bakhona. Andizozidina ngaloo nto. Kodwa ngiyegqitha. Ndadlala la magama aba bantu abazalwa kunye noKrwala lo. Ndaqhuba ndithi uKrwala ke ngoba bebizwa njengoKrwala. Nam ndimbizwa njengoKrwala. Le nto katata umncibisiza kade kum ngoba ndithandele kwaKrwala. So nguKrwala lo uyazazi ngoKrwala naye. And bendisithi kuye wena ushiwe kum ngobhuti bakho. Wena aqumbe uHalom lo ndandize naye apha ngowasemdantsane lo mfo nabe ngaphakamisa. Ndandize naye apha. Ndawugqiba ukutsho ndaphuma washeke embomboze lapha kuHalom. Wathi hayi kodwa ubhuti abantwana bayenza into banishiye le ntwana. Kodwa obe ndikhona kangathi ba akashiyanga kum. uHalom lo kho wazambala igqwetha likaKrwala. Ngoba uthi uKrwala mandimnike la master. Ndibe ndiqomba soze. Ndizawugqibela ngale nto ukuthi kuthe ndithi soze nje uKrwala ndimnike la master. Ebeyifuna kakhulu. Zimbini into ngicela ukuzithetha ndizoniyeka ngekhaya eli. Kuthena ngisithethe sekhaya ngimba sixabisekile njengoba ndizoma apha nje. Eyokuqala eyokuthi abantwana abo abazalwa ngaba bantu bazalwe kwelo khaya bangayiphunguli iculture of doing things yelo khaya. Alright? Ngoba ukhe bayiphungula liyacima elo khaya. Okwesibini, abantu abakhoyo kulo mngcwabo abacinga uba yinto engenamsebenzi ukuhoya ikhaya bemke besithi apha siphosisile ungalihoyi ikhaya ngoba kho abantu abasebenzela esitratweni. Alright. Eyokuqala kwezinto engicela ukuzithetha ngekhaya eli lakwaNolingo eliphuma kumakhulu notatomkhulu nabantu babezileyo yeyokuthi bamkele wonke umuntu ongengowakwaNolingo. Yinto yelakhaya leya.
uyayifumana into yoba baninzi abantu umakhulu notatomkhulu besaphila abahleli kwelaa khaya lakwanolingo bengengabo oonolingo. Alright? Loo nto ke ukrwala imchaphazele ngoba uTshangisa lowa hayi ngonolingo. Babedibene kule ndawo babedibene kuyo, wathi xa efuna uncedo uTshangisa lowa endingazulubiza, ukrwala embraced uTshangisa. Wamthumela phaa ekhaya engekho engukrwala. uTshangisa ebehlala apha ekhaya engumntakwethu. Alright? So ukrwala i-culture of doing things ekhaya uyibambile. Xa mandigqithe ngelithi ke, nathi bantwana abazalwa ngabo siyibambile. Ngoba aba bantu baphakamisileyo ndithi basuke eMdantsane abangokwaBakanolingo, kodwa ngamampondo endidibene nawo eMdantsane. Aba bantu basuka undibeka eKomani bekhuphe iimoto zabo belishumi phakathi evekini, bedibene nam eMdantsane bayokundibeka apho ndiya khona. So the culture of doing things yokuthi we embrace everybody. Phaa eK Street uyawufika iphila. Nanze uqala ke into. Mandihakishe ngelithi asibagcinela abantu phaa eK Street ngoku ukuba mfimfitha. Asizuzi into ngoba behlala phaa kuthi. Bonke abakhe bangene phaa kwaNolingo apho ndizalwa khona ndihlala khona asifuni izipokotho zabo. Ngoba bakhona abantu abacinga ngathi ba-embrace abantu kanti baphila ngabo. Ungathi ubani wenza ubulungisa kanti uzondla ngabantu bakaThixo. Uhlala for free uhlala phaa kwaNolingo ngoba yi-culture of doing things yakwaNolingo. Eyesibini ndizohlala phantsi Tata uKalashe yeyokuthi bafundiswe into yoba umntwana okhuliswe ngumakhulu notamkhulu azahambe ayozisebenzela. Okwesibini azakhele umzi wakhe. Ootata bethu ke bayenzile loo nto. Nokrwala lo uzamile kakhulu, uzamile. Kodwa ukrwala xa ndigqibela ndithe xa ndiripota uba lo mphanga kakrwala ufika xa ndisandufika emotweni phaa eKomani ngoLwesibini leveki ephelileyo. Fona uba ukazathi heyi lo mfo ukuthi uyaphela phaa. And I had to tell abantu endifika kubo ukuthi ngoku ndihlika nje mna ndizokwena selethini utatomncinci uyasweleka. Ndathi kubo heyi indoda isweleka impatshampatsha. Kukubi kakhulu kuye ngoba he lost the battle. The fighting spirit wenzakele kakhulu endleleni. Yamenza loo nto aqala into apha athi sayibambile ayishiyile. Kwezi ndawo kuthiwa wayiphangela kuzo zange agxothwe, yazihambela. Ukwakha umzi uzamile, kodwa loo nto yamfaka etrongweni. Wabhantida iminyaka, wabuye ngenamandla okuzilwela. Wathi efuna ukwenza le abone ukuthi kukude kule ndawo yakuyo, asayekelele. Angena aphelele ebhotileni, angena bemdaka ngoba uzamile ukulwa. Xa zonke ezinxelibela zimpethileyo abone ukuthi andizuqabela kule ndawo. So ezo nto zimbini ke yile bimba ndingamniki laa master ngoba bendizamnika ngoku iqhuthwe ngabantu anamatyala kubo phaa ecawa ukrwala. Ngoko ke mfo kaNolingo bave bengwana hamba krwala umbolana tata Phithizela uyenzile ninzi kodwa khange sifune ukuyeka. Uzenzile izinto, unolwazi lwezinto. Le ndoda ibifana uba ixwaye intaska ayise ngoba yayilazi yeza ilikhaya ehlathini uyisela igqirha yoyisakele endleleni. Siyamkhulula ke silikhaya lakwaNolingo nabantu akhelele nabo wabenza ubhuti nosisi bakhe. Sidlala ngoxolo ke ndayeni. Umbulelo sitshilo kuye ukuthi
Sayazi inkonzo lena ukuthi inezinto engazenziyo, kodwa sithe kuye asizulithenga ilitye lengcwaba lakho Nkosinathi. Sizawuthi umbulelo xa ekhululeka kulaa ndawo akuyo kubekho into eyawudibanisa abantu, umbulelo abe khona enze iclosure yokubhubha kayise ngekho ngelitye intloko yengcwaba nale ndoda. Nkosi kakhulu bawukazi. Ngexesha sasisilwa kwakudla kuthiwa umfazi kaGaba akazali nokuzala, uzala amangundwane. Izele ke le ndoda, ndiyabona ke namadoda athetha ngayo ayayibaleka loo. Kunjalo nje ke izela abefundisi, ayizelanga nje le indoda, izele abefundisi. Mandiniyeke mani ndingathethi yonke into. Le nto mhlawumbi abefundisi bebaninzi kangaka, intoba le ndoda izele ntoni abefundisi. Ndinomfundisi apha, umfundisi uMncambe. Ngacela nje umfundisi uMncambe athi nje isandla. Alright. Alright. Sinomfundisi uMfiki, naye ndiyamcela nje athi okwesandla. Sinaye umvangelikazi uQoza, samcela naye. Alright. Sinomongameli abaphakathi kwethu, sinomongameli umongameli uMakhumusha, anzotsho noba ngumfundisi yena, umongameli uMakhumusha. Sizawucela nje naye aweyivishe nje. Utata ekhaya ke, utata uMakhumusha uye ophethe le sekhethi. Nathi ke sinabo abadala abakhoyo abaphakathi kwethu, andizobabiza ngamagama, sizawucela nje bathi nje izandla. Alright, enkosi. Sinaye ke nomdala waseCawa, umdala uGege, naye ke zamcela phakamise nje isandla ulapha ngaphambili. Nathi ke sinaye umfundisi wesithili ulapha, umfundisi uJuju. Yena ke sambona xa emile, anzatsho noba mabakaphakamise isandla. Yena sanguye ozawusidlisa ngalentsasa. Ngexesha ke sizawufumana isithethi sokuhlala. Yabona mos ezazithethi bezithiwa zenza itribute, ngeba bezidibanisa nale nto yokukhula, kude kwavela igama apha elithi ibe ngubhuti Krwala lo. Yabona ke elagama noba ungatoto kube liqhego aliphuncuki, uyawuhlala unguKrwala. Sizawunikela ke isithethi sokuhlala umama Mthwisha. Sizawucela ke membu sikhokele. Abantu bakho
ndiyazibuyisela apha ngaphakathi kubantu bonke abalapha ngaphakathi ngegama likaYesu Kristu. Mna ndingumama uMthwisa, ndingumamzango isiduko. Ndihlala apha eK Street, ndazalelwa khona. Ndizawuza ke ngoku kule ndawo kaTanci. UTanci ke into yokuqala ukuze ndimqonde, uTanci ndamqonda xana engcwaba umama osenext door ekhaya. Mna ndika-29, umama lokuhlala ka-30, umama unonkonyana okhonza i-7 days. Wangcwatywa nguTanci laa mama ehlala next door, ndika-29 kwa-30 yena. Ndazomaze lapho kuTanci kuloo mngcwabo ke ewuphethe kakuhle ukufa ama-7 days elapho umama nonkonyana. Ndigqithe ke apho uTanci impilo yakhe ndizoyiqaphela xana elapha eArchi. eArchi beyikhetheka mosipha. Ngoku into enzekayo nje beyikhetheka nje, hawa qhuba rayithi ndimjongile ngumntu orayithi. But ekugqibeleni ndifumasa into yokuba uTanci mani ithangathi impilo yakhe ibutshintsharha nje ngoku. Hayi ndiyijonge le nto ndibona ingathi noko ingathi ifuna uba nocapha. Kanti into loo nto emane vele etshona athi ngeli xesha ndingamboni kanti usecawa kukho ikhaya lakhe lisecawa. Ndandingayazi naloo nto kanti ikhona ikhaya lisecawa. Athi eserhini abesecawa impilo kaTanci ibingekho rayithi, ebegula ehamba. Sithi noba sidibene sobabini sincokole, ndithi Tanci ingathi nakumkaphela undweba ngoku, ndiyahlaselekwa ngoku, ukhula kuyambuntseka. Nam ndifuna athi uTanci kunjalo mmelwane, impilo lolo hlobo nam ndisaphethwe zezo nto mane ndibhula ndibe ngapha nangapha. Ndithi hey Tanci, masinyamezele kule mpilo yethu. uTanci ngumntu orayithi mani, ngumntu okhulekileyo. Mna ndamjongisisa kamna ndiyajonga ndifeyini phaa soze ndithethe. Ndamjonga uTanci uba heyi uarayithi, uthetha mani uthetha kamandi ilizwi lakhe. Uthetha kamandi. Kancam ndimjonge nditoba heyi uTanci unjani heyi. Sibalekade athi xa nethinda engona ndingasegeyithini uyadlula. Athi mmelwane kunjani? Ndithi Tanci hayi ndiorayithi mfokabawondi endleleni noko ndiyasatakataka. Athi ndisazamela ke kwimpilo yam. Ndithi hayi ndiyayibona loo nto ibinjalo mani impilo kaTanci ke. Noba ke uyazonwabisa nabanye ke uhleli utokona sosathetha into ebheke ecaleni. Uthe waka sosathetha into osoziyiva kakwazi. Uthethela nje, uthetha nje kamandi akakwazi. Uthetha kamandi ebefikelela kum. Hayi befikelela kum, nathi ngumntu apha ostubborn. Ndiyamjonga into soze ndithethe ndiyatokona ndibhala loo mama. Kodwa ngathi lo mntu ikhona into kuye. Ngathi ikhona into kuye. Ndiyayijonga into. Impilo kaTanci hayi khuleka ndibonile uzizamile. Imizamo uyizamile. Nam njengoba besithetha sobabini sizamile imizamo Tanci ngeempilo zethu. Kantalamdini ndiyabulela.
ndimxakele utanci ngathi khangaboni kodwa kalivanga ke le nto ibithethwa kodwa ndiyayirhanela. Enkosi kakhulu ngeli xesha ke sizawucela mani isithethi senkonzo kuba bingumshumayeli and bingengomshumayelana, siyavana mos, hayi bingumshumayeli noba umazi wena ebesenza ntoni, kodwa mnika iBhayibhile and iBhayibhile beyazi ukuthi noba utsarhwe into uyoyibuza phaa kuye akunika ivesi nesahluko. Hayi ngabashumayeli bathi ivesi nesahluko sesakho, yakunika ivesi nesahluko. Inkosi. Enkosi kakhulu, ndibulise kumphathi bawumdala, abefundisi abakhoyo, family, izihlobo nezalamane, bandla likaThixo kwixesha lokugqibela. Nawo wonke umuntu lapha ndinibulisa nonke ngegama likaYesu. Amen. Amen. Igama elinegunya emazulwini nasemhlabeni. Notata sayombeka phaa naye uYesu negunya kulaa ndawo azawulala kuyo. Andizoba mde. Utata uMpondo ndidibene naye phaa ecawa, ndidibana naye njengoba kusitshiwo apha ekudala ehamba le ndlela yena kwivangeli kwibandla leSalela. Ndidibana naye ndikhonza kwibandla ekuthiwa yiRemnant phaa ecawa, elisuka kwibandla elikhulu elokishini sayozimela ke kwindawo ekuthiwa kuseNdlovini ngokukhula kwebandla. Ndidibene naye apho utata uNolingo. Ndidibana notata omthandayo uYesu, ngoba uyaziwa ngabantu ekudala betshotsha naye njengokuba besitsho nomdala apha. Utata othanda umculo, uyamthanda uYesu, ilizwi lakhe uYesu, uyawuthanda nomculo utata uNolingo. Besisenza loo nto ke ndincance kuye, ndifunxa amava kuye okuhamba le ndlela yobuKristu. Ndisithi ndiyabulela ngobomi bakhe. Izinto bezithethwa apha zizithethi, nonyana wakhe indlela ebethetha ngayo apha, indlela ebeyibamba ngayo into, kodwa xa ecaphuka uyakwazi ucaphuka. But eyona nto ndiyithandayo njengokuba apha ekukhonzeni uThixo singathenjiswanga bunewunewu nabutamtam, ezo nto bezimbetha ayazi into yoba ukhona uYesu wokuzimela. Ndiyanqinelana nomdala xa isithi izinto zonke ezithethwayo endiphuma nayo mna yile nto yoba ayazi into yoba likhona ityholo okanye iliwa lokuzimela elinguYesu Kristu.
ebesicula naye sishumayela naye kwela cawa ehlenje unamaphephana uyakota uyazifunda incwadi elibandla linombhaleli kukho incwadi ezininzi inhlanu ngeencwadi ngeencwadi unamaphetshana lapha ezimpokothweni Tata Nolingo buya kuloo ndawo uprepared iyayazi imessage ayingqamanise nephetshana athe walifaka kwimpokothweni. Ndiyavuya naxa ndibona utata uCoko aba ngabantu bebetshotsha kwela cawa notata uNolingo. Eziba ndisithi ndimde nje kodwa andifuna uba mde ngoba kuthethiwe apha, but yeyona nto ndiyibulelayo ndibulela mna okakhulu kukufika utata uNolingo esithi uyesu uyeza kwizinto zonke esidibana nazo, ngoba baninzi abantu xa bexhwalwa ngongendawo, ngoba yindima yakhe leyo ngendawo yokuxhwala abantu. Kodwa abantu mabakhumbule into yoba kukho uyesu othe xa nixhwalwa lihlabathi yizani kum ndikhona. Noba lixesha lokugqibela noba kunini uthi uyesu xa nixhwalwa lihlabathi nizawuxhwalwa lilo, ngoba kukho umntu ophaya idyuti yakhe eyiloo nto esithi uyesu yizani. Ndibulela loo nto uba utata uNolingwe elele apha eyazi into yoba kukho uyesu ozawuvusa abantu emangcwabeni ekugqibeleni. Uyesu ongabuyisiyo ovusayo, akabuyisi, uyavusa lo uyesu utata uNolingo alele apha emphethe. Inkosi imsikelele. Enkosi kakhulu mdala. Nathi ke sibe necham lokukhonza naye apha eRhini. Utata uNolingo indoda iphiweyo le, beneziphiwo ezininzi. Mna ndifike kweli bandla utata uNolingo engekho eseRhawutini. Uyabonakala ke uba unyana lo umfuzile utata ngokuzula apha esithubeni. Uba utata uNolingo sevele eKapa, sivile mos, sevela naseRhawutini, kanti nakwiindawo zincinci koomabhatisi aba sevela. Njengalo nyanakhe ke yena uweske yena ke uhamba overseas yena nyanakhe kakhona ngoku njengoba ngekuseTurkey, into ebonisa into yoba ufuze uyise naye ke lo mfana ke naye ke ebeshumayela njengoyise, beshumayela lo mfo eshumayela kungamnelingca, akanelanga ukushumayela lo mfo, ibe yimvumi le. Uyabona uba kuthiwa kukho imvumi zaseBhelema, yenye yazo le. Hayi injonjo bilapha ungancama. Becula kamandi lo mfo, uculile isolo, uculile iduet kodet, wade wayotshona kwikwayara, uculile kwikwayara yebandla, wacula nakwikwayara yedistrict. Into ebonisa into yoba ebewuthanda umculo, ebebathanda ke abantu. Utata uNolingo ebebathanda abantu kakhulu, qha ke yeka le nto amehlo akhe bevaliwe. Kangangokuba ibifriend yam le, mosi singena imini yonke inkonzo, ithi ke ngoku uyawuphuma inkonzo esasiqendu sakusasa, ebehamba nathi ke sohlala pha ekhaya. Uzawutya le nto sityayo, noba sitya iqarayisi uzawutya loo nto, akazothi hayi andilungi mna. Bingumntu onjalo ke lo, okhululekileyo. Ebesisikhutali ke esi, uba kufuneka kuthuthwe izitulo akacelwa,
uyawubona ekhulule ibhaki selethe gapha emsebenzini. Noma ngophi umsebenzi owenziwayo ebengacelwa ebesithi gapha emsebenzini. Bingumfo onjalo ke, ofriendly, onothando. Nabantwana ke ebebathanda ke uTata uNolingo ebengabashiyanga ngaphandle. Kunjani nje kunabantwana andiyazi ke lento abantwana bebangento batsaleleke bemhleke uTata uNolingo kodwa benesidima. Kodwa abantwana bebegqitha ngapha kwesidima bamkhwele nasenhloko. Ndiyabona ke into yoba ke ebemthanda gqithi ke umbulelo wasa lento wayikhuphela nakwabanye abantwana. Besiphethe njalo ke uTata uNolingo. Ndilahlekelwe ke mna ke ngayi nje ndilahlekelwe mhlawumbi ndingazifanisa njengosapho kuba bendingumhlobo wakhe omkhulu. Yonke into ke besiyenza kunye. Kodwa ke makalale bawuNolingo. Yabona ke ukhe kwakusisi apha ndiye pha kwaNolisi ndiyomfuna. Wathi he ungubrother wakhe. Ndithi hayi uthi yo usike wafana naye. Ndiyazi into yoba ongambonanga bubone mna ubone yena. Siyavana futhi. Ngeli xesha ke sizawufumana isithethi sombulelo. Kodwa ke phambi kokuba sifumane isithethi sombulelo ndinezisitya mani. Asinayo itafile apho abantu babinza khona ngomkhonto. Ngoko ke umuntu lonto ayilungisileyo noba ileta okanye imbalelwane uyasele eyibeka. Enkosi kakhulu. Ikalokufika asila sungaba kusemosuko.
ngibulise kumuntu wonke okhoyo apha ngomngcwabo kutatomncinci, ngibulise abefundisi, ngibulise kotata obefundisi, iinkokheli zonke ezikhoyo phakathi kwethu, abahlali basehleli ngegama lenkosi, amen. Ndithunywa ifemeli katata uNolingo ndizokwenza umbulelo. Oko ndifumana isifuthi phantsi, yinto ngaphambi kwabantu. Ngoku phantse ungawuva lo mngcwabo, oko ndihleli phantsi koMlingo, ungawona nojama, kodwa hayi kodwa mandiyeza. Sizobulela ke abantu uqala ngemini yokusweleka katata, abafikileyo phaa ekhaya, befaka umthandazo, befaka amazwi okomeleza. Sibulele abahlali nabalapha efini abebengena kwela khaya katata uNolingo, nabo bengena bephuma. Sibulele ibandla lama-7 Day Adventist Church. Sibulele wonke abanye abantu befika phaa nabo beyokushumayela. Sibulele abantu abasuka kwindawo sivile, bakhona basuka eMonti, bakhona basuka eMabhayi, bakhona basuka eMacawa, bakhona basuka eMabhatisa, nakwezinye indawo endingazibalanga, abantu abancama into zabo phakathi evekini ngoku. Abanye bekusaphose babaphangela basa apho, masibulele koko bantu. Sibulele kubantu abakhoyo apha abaze ngezithuthi zabo, ngoku bengaphelisa ibhanki ebangcwabeni, siyaba bazawuphelisa abantu mos, so siyababulela nabo. Sibulele, asiwabulela abashumayeli bona, lo uzawushumayela umfundisi, uyabulelwa yinkosi. So sibulele wonke ke umuntu lapha, wonke umuntu lapha siyanibulela, noba ndimbizanga umuntu kodwa ke andizanga bomi, siyambulela. Sibulele nabantu befemeli, kodwa saphinda ke kuthethwe nabo phaa ekhaya. Bakhona nabanye abantu abenze inkxaso kulo mngcwabo katatomncinci, nabo siyababulela ngendlela ezahlukeneyo abaxhase ngazo. Sithi kuwe enkosi, masizuleli ke ngosi mabele ilizwi kaThixo alithethwa kuthi enkosini. Amen. Hayi kodwa mandibulele nangali phakathi kwethu enkosi. Bendikhomba ke njemanje ligwala isoyika apha ude walibala nale yomkhonto, enkomba ke ndisasendibulelelela. Ndiyavuya ke uba sebulele, kodwa ke ubalibele abapheki, siyavana mos. Ubalibele naba bafana ke sizawubashiya phaa, ubalibele. Kaloku ubugwalo bumenza le nto mabethu. Inkosi kakhulu. Ngexesha ke uphakamisa isithethi sethu sasemini nje, sizawuthabatha amaculo ethu sityhileke, besilibizile moselasewusini ke ngoku sawubizela lapha ekhaya u-2 3 2. Andisoze ndikushiye, sacela kumhlabeni asikhokele ze sime ngenyawo sonke. Andisoze ndikushiye.
ndilibulisa ibandla ngegama Kristu sethu, amen. Ndiyathemba, ndiyavakala. Niyandiva mosiba ngasemva? Ungathi hayi, uyandiva. Awukwazi uthi hayi umntu ungamviyo. Masibulise kusapho lakonolingo eliphantsi kwelifu elimnyama. Sisithi duti uThixo useselawuleni. God is still in control. Kumnandi ukulila ubusiva kabuhlungu kodwa usazi uba isisombululo sikhona. SingamaKristu xa sifikela kwimeko okanye yokubhujelwa siva kabuhlungu, kodwa siyayazi ukuba le ntlungu siyivayo inento yokwenza nobudlelwane bethu nalo mntu usishiyileyo. Kodwa sisazi ukuba le nto okanye le ngxaki sikuyo isisombululo asikhangelwa, isisombululo sikhona. Kukho umahluko phakathi kokulila usakhangela isisombululo, ngoba uhamba ufunisa usenza le nto kuthiwa ngu-trial and error, ngoba awuqinisekanga nale uzanayo ukuba iza kunceda kule ngxaki. Ubone ngokuba ingakuncedi uthi noko mandizame elinye iqhinga, mhlawumbi kuzawude kulunge. Kodwa le ingxaki yokufa sona isisombululo sikhona. Yona xa silila asilili njengabantu abanganathemba bona, silila njengabantu abanethemba ukubana le ingxaki sijamelene kunye nayo isisombululo sona sithendikaneni. Andibulise bafundisi bam abakhoyo ngegama Kristu sethu, amen. Sibulele mani umfundisi wam ungabe ukuba uthe wavula inkonzo yakho uba sikwazi uzongenela apha. Ngoba le nto uKristu kuyabandiswana, kuyabandiswana kule ndlela yobuKristu. Siyambulela kuThixo ngaloo nto. Andizawutya xesha ngoba funeka siphumile apha ngo-12. Qono wam ke bendibawa uba siphume before 12, masibone uThixo uzawuthini na. Ndifuna ukuthi ke akukho mbazana, isisombululo sithenganeni sikhona. Ndifuna xa sihamba kule ndawo, xa sisonke singahambi siyofuna ezinye izisombululo, sibe isisombululo sithenganeni, ngoba kuyingozi ukufuna ukuzisombululela sibe isisombululo sithenganeni, ngoba yimigudu nenkcitha xesha yokuzenzela isolution. Solution i-provided. Niyayibona uba kwakho nikhe niyibone laa nto kuthiwa inzima phofu i-test ye-open book. Laa test ye-open book inzima. Nantsi incwadi kuthiwe nantsi imibuzo ithethikanenga ilapha. Kuthiwa nantsi incwadi, khandela imibuzo, impendulo kule ncwadi ukade le ncwadi uvavana kuyo. Hayi behlebe sona uzayibona uba umntu ongaqhelananga nencwadi
niyayiphengulula ixesha lonke lide liphele ixesha lokusela libe libekiwe lalo vavanyo umntu aphantsi kwalo aphume umntu ebaleka nembali yesikhofa kodwa incwadi itheni kanene kodwa kuba lula kumntu oqhelene nencwadi ngoba akafunisi nto nje uzamqonda umbuzo obuzwayo uba uthini akhawuleze aye apho impendulo yalo mbuzo ajamele nayo angabi naxhala. Ndifuna ukuthi namhlanje xa uphuma kulo ngcwabo suhamba ufunisa iimpendulo zibe zikhona ufune ii-solutions ibe itheni kanene ikhona ngoba siphila kwixesha apho abantu bazifunela iimpendulo zabo bazifunela wena iimpendulo zabo. I'm just going to make a typical example. Apha emhlabeni sizintlanga ngeentlanga. Sizintlanga ngeentlanga kwaye sineenkolo ngeenkolo. Isimanga endikhe ndasijonga apha ekuzameni kwam ukuqondisisa nokuqondana ndafumanisa into yokuba abantu abathi akho Thixo kufuneka qala bakholelwe ukuba akakho lo mntu bakholelwa kuye uba akakho. Hayi nehlelo bazalwane, kufuneka qala bakholelwe uba lo mntu usithi akakho akatheni kanene. Badisputa ubukho bukaThixo kuba besazi uba ukhona abantu kanene. Yona iBhayibhile esithi uba ubani uthi akho Thixo usisiwane system. So ndiqala ngokule nkolo yabantu kodwa xa kukho ingxaki abajamelene nayo bezibona besekoneni ingakumbi kule inkolo okanye inkonzo yokufa bejamelene nenkonzo yokufa bejamelana nokulahlekelwa yimisebenzi bejamelana nokuqhawukwa kwemitshato bejamelana nazo zonke into ezimbi. Umbuzo abanawo ukuba kuthiwa ukhona noThixo kutheni kusenzeka into hey omameli xa ibuza ubothi kanene ubamameli xa kanene bathi ukuba uThixo ukhona kutheni zisenzeka ezi zinto.